An tal sin rin me chuirsaí téirmeachta bhain le chuirsaí ríomhaireachta a go háirithe. Tá sé tábhacht a smaointiú go raibh an t'idirlíon mar ábhar an haon, go raibh an t'idirlíon uair don taal an tam sin. Ní thuglann an bheith beag an éas an am láthair ach seo rud nua a tháinig chun cinn in sa tréimh seo nar bhí me se mar áchéamaí do chuid ollscoil a gúil raithin. Agus bhí me ag plé le rudaí in sa bhéarla nach raibh taithí agin orthú gan a bheith caintear rudaí uaire a phlé as Gaeilge agus bhí agus mar gheallar sin bhí an téirmeacht an bhain téirmeacht a bhain le chuirsaí ríomhaire agus le chuirsaí idirlíon uair nua mar shampla bhí téirmí mar líon leichran ná síú gréasan bhí tíospóireacht ar siúil cé acu a báirsteanaí mar théirme agus bhí comparáidí a neanú ag daoine maidir le cé mar thug an rankis fa seo agus bonan an téirme a bhí ag na Francaí agus an téirme a bhí ag lecht a bhéarla mar shampla. Agus bhí díosprachtain sin ar siúil an bhfuil téirme ar leithe dheáil ar an Gaeilge ach bhí sé spéisiúil mar scoláire do chuid na teanga an tam sin go raibh sean téirme do chuid na sean Gaeilge in úsáid ógaine mar ríomhaire gléas le comhairmh a dhéanamh sna seanlaithe go raibh sé sin in úsáid ógainn arís mar gléas don tréimh se uair nua seo. Agus bhí sé sin a gcónaí spéisiúil agus sílam gur chothaí an obair agus an taide rin me fanne an tUltach gur chuidí sé go mór liomsa an spéisisin a orbairt anam héin. Agus dart mé ar an obair rin me leis an tUltach mar iluint a gcónaí agus creidim go róla muid lig chuid mhór mar gheall ar an taithí sin agus fiú in sa fást léithúil atá go mar frábhast do chuid ollscoil in nire tá mé go fáil ag buint úsáid as na scileanna a d'orbair me mar agurthóir agus mar bhainisteoir agus mar rúnaí do chuid an tUltach agus bhí ról ionta lárnach ag an iris in san orbairt farsanta sin.